25 ya balik 5.000 ya. Miringan lah. Mau pantun kan? Jangan astagfirullahaladzim. Muhammad Rasulullah. Siapa dila pada mamage siapa dila boy oi pada mamage karina sadang nenema oi la kukuadu arina sadang onne la kanduang oi la kukuadu asasaki ida boy karape ube asasaki ida boy karape ube dirantauruku onne kan buang ore dirantino dirantauruku onne kan buang ore la dirantino. Di papanyaga lagu naniku dari Ayah Singo Palawo mendangat kukuk urang batu urang padang datako iyo sabana rancak sangai mungkin dek penonton baru mungkin sarang lunak badan semalam kini Ayah Singo Palawo agadang cime Ayah Singo Palawo agadang cime ke arah guren mandendangan gara gurenai onde mandendangan hatina naro daeria ro chamme hatina naro neda oi aro chamme lappe juo onde oi kasudahan lappe juo ayah palau kasudahan Ayah Palawa deh. Ayah Singo Palawa. Ayah Palawa. Ayah Sri kemana anggota kok lagi kemana mbak anggota Sri baik itu mana pesan dari Ayah panjang kumana mbak ayah singo tantuin dak kumana mbak ayah singo tantuin dak ade umuanyo onde ayah oi ayah tuo oi umuanyo onde ayah oi ayah tuo babali ayam neda oi kataran na babali ayam neda oi kataran na karumpuna batuang onde ama iman mo oi bakal luang karumpuna batuang onde daerio oi bakal luang. Tikam Dek Mary pesan dari Pak I Rajo Mudo Ketua Media Minang Nusantara 5 kali pesan ini berarti 5 pantun dari Ayah Pak I Media Minang Nusantara Media Minang Nusantara lagi menangan Media Minang Nusantara lagi menangan Ainan nepa Aiyo tuano Ainan amalanko Ainan nepa Aiyo tuano Ainan amalanko Bagian solo Media
pe memenangkan pantun tradisional dak percayanya ketan laro. Dan takabuna sui. Taranga Pak Imam mendengar pantun Sri Sabatago. Rasul-rasul dak picayo nyo kepake mata baru jangan tak Sri. Kemarin saya benar benar pesan dari Pak Imam. Sampai lagi bet. Media Bina Nusantara Pemadangan, Media Bina Nusantara Pemadangan, Buku bahasa kita selalu Buku bahasa kita selalu dinadalanya nema asilu aku padam dinadalanya asilu aku padam kamalayla angkatiana ayla kadibau kamalayla angkatiana ayla kadibau ay bahkan na anak kandung kana laharapi ay bahkan na panena kana laharapi ay debunda ay atuana ay mandangan pulo debundo nelamati atuana ay mandangan pulo Wirawataga mga mama alay bajawe Wirawataga mga alay bajawe Dinaytaga anak tiana ay lalapis ato Dinaytaga anak tiana ay lalapis ato Dua lagi bet. Papasan ke Dewi. Itu kami sowan. Pasangan jualan kandung putihnya tadi pasangan jualan putihnya tadi disinggung Tiana ay magkaka ibu disinggung Tiana boya ay magkaka ibu Sana bulay. Ay basamu ay mama kami bareng na ay basamu ay kami bareng na lagi udaro ande atuana ay lamandanganyo di udaro sajo atuana ay lamandanganyo Pambali jaswane mairana nilam Pambali jaswane mairana nilam Siya siya Tangi otuana Ayela pusarono Siya siya Tangi otuana Ayela pusarono Dua pesan seorang ini, pesanan pertama tiba dari Ayah Singo Palawa, pesan ke Baki Dari. Mana Dari deh? Tak pulang. Nya pulang. Aku rasakan ke Baki Dari kok. Nah, mungkin Dari tapi aku rasakan kayaknya harus dulu pulang. Barikui dari media Minang Nusantara, Pak I Sutarmodo, Sarato Mak Sabare Ngasati, Bundo Nalmawati, Sairing Jodaboy Malaysia, Nak Jan Baraki Kain Putih, tolong tikam pulo dek isur Sarato Joira, 5 kali papanjang. Pesan dari Bundo. Balik 25 ya.
Pakai salon cek pedi. Tuan lah kolok dia. Dia betul nggak ada siang deh. Oh mama. Media minang sanatara media minang mahal sanatara wede pai onde masa oi sarato bundo lai bandanga onde lemma oi oi de udaro bacarai banyak anema kalian natakan bacarai banyak makoilan natakan musin pabilu onde makan duangan ai oela kabasu musin pabilu onde makan duangan ai oela kabasu Cik baru ni. Ini orang. Dek ni 2 sembarang, dek ni 3 jadi, dek ya 2 jadi. Tasapu ima asapu oi bare na sati tasapu ima asapu oi bare na sati jaundo banna onde makan duang oi oi mandang anyo kanda ada boy onde dewi gawa oi labuna niku salatian kone mabelede mancari salatian ko paide mancari namuna balanjo onde makan doa elai sayu itu namuna balanjo onde makan doa elai sayu itu malam kini pailai bagura malam kini pailai bagura media minang setana bakanda onde ne amma oi Allah dibari Pemanya bi onde mama lahiran tawana manya bi imam ma oina lahiran tawasari bunyo onde makan duangan ai kirim ka kami nan sahibu onde makan duangan ai kirim ka kami Duduk ada boy, oi di nanar ela duduk ada boy, onde di nanar di anak malam, onde pajio, dangakan pulo nanade masa, onde paio, ela sutana mudo. Kandung taja dua lai baja we kandung taja dua onde lai baja we tibori denai onde nakandua ngo lalape sajo tibori denai onde nakandua ngo lalape sajo Media Minang Nusantara Media Minang Pakiloi Nusantara Nanade Masa Onde Koda Boy Oi Dangakan Juo De Anak
onde paajio nangakarjo dicali akabe tabaruba dicali akabe dapai tabaruba nanisinyo onde ko mama ilang sa paruo nanisinyo onde ko tuang ilang sa paruo. Yalah, terima kasih Mbak Sa.